ndakhe ndangu-MC kwenye indawo kwacaba ndithe ndawunyathela nomfundisi. Ewe kaloku funeke kube mandi kuhlekwe, kungahlekwa ke kuhlekiswa ngabantu abalapha, make kuhlekiswe nangaye lo. Hayi, ndabona uba akathandi. Uthe xa ishumayela ndamva phaa ekugqibeleni uba inyathela nam le nto ngoku itsho kum. Ndathi ndizawubuya ngaye elaa xesha ndizawubulela. Ithe xa iphuma into igqitywa ndibulela. Ndizibulela mna, ndibulela nesikwati sam, ihlobo ebesiphethene ngaso. Ndathi hayi ke umfundisi lelivile ilizwi lakhe uba lihambe lazotsho kum. Kodwa ke ndifuna uthi mfundisi, ewe sizawuphinda sidibane wena phaa kwamabani. Ndimenyiwe napha uba ndibe ngu-MC, ndivile uba kumenywe wena kapha, andikazi uyeka. Hayi mfundisi wam, sizawudibana kwezi ndawo. Ndayibona le nto uba iqumbi ndathi zakunya rhasi ezi bastard. Inentliziyo encinci, ndiyibhaqile. Ndayinentliziyo inyathela mpela apha kwamabani. Bastard.